¿Tú desde cuántos años? Desde los 16 trabajas. Desde los 16. ¿Por qué? ¿No? ¿Por qué? Porque a los 17 naciste tú. Empecé a trabajar. ¿Y mi mamá qué hacía? Tu mamá, ¿qué hace hoy en día? ¿Qué? ¿Se iba para abajo, no? No, no, Dime que no. ¿Y entonces? ¿Qué pasa?